Membru Parlamentu Nasionál, liuhusi Deputadu Antonino Bianco hateten, FALINTIL nia luta durante tempu rezisténsia ne'e atu defende lia-loos no soberania nasionál. Nia hato'o asuntu ne'e liga ho komemorasaun loron FALINTIL ne'ebé monu iha loron 20 fulan Agostu tinan ne'e. Deputadu husi bankada Fretilin ne'e husu ba sidadaun sira atu hatutan no valoriza FALINTIL sira-nia luta hodi dezenvolve nasaun doben ida-ne'e. Prontu, FALINTIL iha tanba Fretilin. I Fretilin ninia uluk iha rezisténsia, sira mak halo rezisténsia ba iha ai-laran. Depois ikus fali mai, ita bele dehan depois restaurasaun, ita dehan FALINTIL F-DTL. FALINTIL, jadi F-DTL. Jadi FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste. Tanba ne'e ita komemora 20 de agosto agora, ita fó onra ba ita-nia FALINTIL sira. Eróis no mártires sira, ne'ebé husik ba rai ne'e. Sira luta la'ós atu hetan pozisaun, maibé sira luta tanba defende lia-loos no justisa. Ne'ebé sira luta iha ai-laran, sira defende lia-loos no justisa. I konsekuénsia, hosi luta ne'e, mak ohin loron ita hatutan. Tanba ne'e mak ita valoriza sira-nia loron, eróis no mártires sira ne'ebé ke mate hanesan Forsa Defeza ita-nian. Agora ohin loron ita komemora para através servisu. Jadi valoriza sira através ho servisu. Enkuantu deputadu bankada CNRT, Patrocínio Fernandes sujere ba governu atu investe no dezenvolve instituisaun F-FDTL, oinsá mak bele sai forsa armada ne'ebé profisionál liután, hodi defende povu husi ameasa esterna, no defende soberania nasionál. Ohin, polítika Estadu tomak nian ne'e hatuur tiha ona iha programa de governu nian. Jadi para 5 anos, mas prosesu sira-ne'e transformasaun la'o husi 2000, kuandu transforma ona FALINTIL ba F-FDTL. Hahú ho posibilidade uitoan liu ne'ebé ita iha, mezmu koñesimentu líder sira iha momentu ne'ebá tanba kargu nasionál konsolida uitoan, uitoan, ohin loron forsa ida dezenvolvidu ne'e, bele dehan, forsa ida ho iha nasaun hanesan Timor-Leste foin ukun-an, forsa hanesan F-FDTL. Agora ne'e sufisiente, normál, i prosesu agora la'o daudaun, ke imi foin akompaña karik, ke semana ida ka loron hira liubá kotuk, Ministériu Defeza foin entrega tan ekipamentus de teknolojia ba forsa. Sira-ne'e parte integrante husi polítika oinsá mak atu konsolida no dezenvolve nafatin forsa, sai forsa ida, pelumenus profisionál, ne'e. Ne'ebé la'o, dinámika la'o, ne'e. Entretantu, iha komemorasaun loron FALINTIL ba dala 49 iha tinan ne'e, selebra ho tema FALINTIL nia luta ne'ebé la'ós diferente, maibé úniku, ne'e mak tempu reflesaun ba mudansa. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.